Hasteo Shikla Jalairokni Bishingo Juda Juda Thairogo Kabangma Phekjaknai Manei bai Godalei Tongmani Nukjagui no tongo A manei Nahar tongnai rokno Bahaike Naharia ton mannai eba yakare kaham lamao tubui mannai hnei Kokti salo Bisramgonjni Dariathol amchayo Kaisa Panda khlaijaka yak ba yak mothani ngei Aro narwai engai phaimanjaka Kolpona Debborma, Jackson Debborma, tei Bishu Debborma, Buddhu Debborma ni simi koktoma Chumui TV. Sing o samung khlanya nangmani hingke abo nangsugui tongo jorao sing abonoti awareness khayo tei center bo sing khulugi naikha ke sing nugui tongo kwbangma o mani kalaija 90% sini sikla buri rok bo kalaija tai theibo tongo ani mokol buskango ani sinijak ani center o tongui thangjak aboro bo theimaro nugui tongo bemar manjakma ro nugui tongo ga omse kirma singsa ke newspaper ro nugo 20,000 rok HIV hepatitis manjak tai aboni bisingo kami amchai tai sini borokni bisi hnibo newspaper ro nugo YouTube ro bo sing nugo sin borok rok bahke manjak tongbai kha thei tongbai kha Inke o jorao o samung belai khana nangmani sini dofano sing komornani yakni phiongnani hinke tai sini siklarano sing muthangnani hinke o samungno belai nangkukmani kami amchayo sing o drugs no tei pheknai manui no tei sing kasuna nango sai marna nango tai sini siklarano sing oboroni je hamia o pheknai manui je hamia abono sing borokno poilani simi sai mandrkha hinke borok amhayo klai gla aboni bagi sing je kami o thangini sawo a kamini borokni kamini busarok no borok jeti ke borok abono kasui mana bagai borno huskeri mana bagai basai mana bagai no sing o samung khayo ge buskang salo bo sing tebo khanya nango gatai sini ang o kok tripurani enginai khoina musungo sini tiprasa rokno sini dofani okra sakra rokno sikla rokno NGO rokno jotono jani ja kamini boro rokno busa rokno sini sikla rokno o manini yakni drugs ni manini yakni katirina baginai jotono thamsake basana nangnai haike sini o sikla rokno sing marglak kwbangma 90% abo kalaijak inka abo tebo so bangai tongo aboni bagi sing awareness khanya nango kasulanya nango thamsake joto kami go Enggak, madam no rokha botol ninginya tini mo ya phajna o sengke yak ba yak foundation ningine seng tini oro phai sab rok nong logi tini phai manjak phakya seng oro tongo bo MD yak ba yak angke executive director ke sini member din Bwkhaktwi suklal ke ani to kalpana ke member khirut ke MD Biswajit ke sini member secretary Bentom goro tongo borok ke kamini borok ke sini suken bobo member boro kamio bono organize khayo ke tabuni kon khasidi ganor tini je khlai phe meno kamini mung khatamo amon daria thol bisramgonjo daria thol na mede hambaya ko Ali le bosa pai ke ani bosa kai bikya baksa ni mano alle sakri kai bikya angle o mohai hek mani o the drugs mani ara ang phring tani bunyo chowa thani ang thaine ni kri ni mano baksa o komno kaise mutu narde ni bosa pai khable ni sup khai du ni sup pai ni bora khai du Ani besar kaham nene san langya bunya huni tongo buni besar sakangka buni besar lesau hanya sunto buni ro mai rang khotani bo salayo mai bor thani bo salayo buni besar ka haimya bong ya no kuman haimya ni salakya abu bai paya sentang ma khainai ke buni besar sai tonga ke mo ani besar ni chung ba ke pal khe ya besar ke abu no thagi mano abu chung ma nai o kok kaisa tai sa mutu narbe je pukri kaisa wa tong layo
Pukiri kaisa tongo, genang tongo, gerei tongo, sanai tongo, saya tongo, nungi yok no, an busale pai thangka, an busale sentara tui fei, telange hami fei kya, pu pai kya bahani, an pukiri kaisa tongo, pukiri kaisa tongo namai tongo, bote sa klai thangnai, bote kaisa abai, wa thanjak hinyai, te kaisa charai fei bano, baya sabta sung kami kaisi biang thana ba, pungai kya malayo, cha duga no malayo. Mata thunglai puro chung thunglayo chung beba jaga sa malai tongo panda soba beba jaga malai tongo bo tei se klai thana ni boni bo klai glak diba ang bagi ni ani boni thuntai kriyo jaga o mo tini oro meeting ma khaime nang dalai bekha thang tabu mo te ti se ma khai lai tongo chung bo puro pori lai nai bo puro ham lai nai bo puro sa lai nai ha baksani man ale buri bisa anglak buri bo sate bo tabu Romi tongo Facebook Amazon numani beri masa belai nak kabut sakana kobor kaya ar bono sego gitu beri ke yog dai diba yog ya mo kebo ni basa yogya ani basa yogya ni basa yogya kebo ni basa yogya kebo ni busuk yogya jengni mano ani basa krikya ni busuk khai dongo ni busuk kri ni bora khai dongo kebo yogla Amgen serai ro mo bebak sini ambagai tini orang je boma phane ro busi phane ro norok ani ma ni soma mori tongka tuimang tong deli abo belai kha khamnani ko belai wanani ko tei oblo ka sunani bagai belai khino sagangai phainani jora pokotor ni basai tongka tabu Oboni bagai seng hamaniba seng bebak maniba bebak sekeri hinggai seng tau manmat lainnya norok saidaman maya samin yaus kang portika unuka sinio tripurawo vaksin ruzak mani ha kormani vaksin ruzak ada Oro uskamni potrikawo nugo 40 lakh ni bara vaksin nakha borok ang tam sangai ngorok buji kana 40 lakh ni bara vaksin nakha nazige to tongkhono hege o hawo o haste besawo besu borok bangai tongkha pansubine a borok ro ni bisingo senti prasanya besar kuan suwi nadi 40 lakh ni jagawo seng besar ko hani besar belai kisah harus otro saiman 12 lakh something 19 dofa bebak khogi aroni bisingo deborma rian borok kisah kebang Aboni bisingo tabu tiprasa debor malo belai khenok kelugi tongmani jora belai khenok Phekjak maniyo bunjagi komor mani jora boni bagai thanai 2019 seng hiksai sini munor mukun tongo sumbu sakri bakri khlai hai pano bwkha tongmaya ngai Subhanani bagai center ma khlopa aguli wo kaisa sini nogo doktor juni nogo belai sing kosto khlaikia belai sing seba khlaikia pokotor samania abo fek suklal saimano tei sing bai kirnai borok saimano sing busu kosto khlaikia aboni kisi cha mari photoi aro tobo beri korok nei ani nogo yang pandemic choli dongo kebini kamiwo kebo kasaya jorawo angos rai korok nei berinyo berima ani nogo borokno treatment duoi borokno seba sosrusa khalai magna no mas kaisa makon hamtung hunai naithokna serai iko serai belai khelo khela krung
মেট্রিক রেখেনো ব চাকরি মানো আবাহাই জরাও ব অমহায় ক্লাই থাকা মেট্রিক পরীক্ষা বরি মালিয়া কন্টিনিউ ব ক্লাস 10 পরিমাণে পরিব মালিয়া